Adadi nthetsa njala ku Malawi. Apita vapecha loya. Chilichonse ndi nthawi yakwana yokha ku Malawi. Tidye, tikhute, tinanale, sukulu zaulere tiphunzire, bajeti yokhazikika pa khomo tipange, fetereza otsika mtengo kutapa kutaya, mafuta galimoto ngambwingambwi, forex sinkhani. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Jane Ansah, mayi Malawi, muli fly ngati ndege pa airport. Uyu ndiye Malawi okomera aliyense, amphawi ndi olemera, kumidzi ndi m'matawuni, alimi ndi mavenda. Kulenga inu na malenga analinga ataona ku Malawi. Adadi nthetsa njala ku Malawi. Sindinaziona nachezera nkuziona, koma Malawi taziona ndi kuzigwira. Akanati masiku ambuyo adzibwerera, tikanapempha kwa obwezayo kuti zaka 5 izi zathazi chonde zisabwerere. Sima pa sabata timadya kamodzi, m'masiku enawo timaphika nkhwani bola kuthira mchere, chinangwa kumwera baksi. Chakudya chitakwera mtengo, amphawi kumidzi ndi m'matawuni tikulephera kugula. Mukakhala mdala ndiye tinalemba. Adadi nthetsa njala ku Malawi. Akuluakulu ndi mdambo mozimira moto. Profesa Arthur Peter Mutharika, adadi nthetsa njala ku Malawi. Inu ndi azibambo pa azibambo onse, katswiri, akatundu, original pangolini, katundu wa boma. Ulamuliro wanu okomera aliyense ngati shuga. Purezidenti okwaniritsa malonjezo ake, wanzeru, ofatsa, okumva kulira kwa Amalawi, Samariya wachifundo. Kukulako ndiye chipambano chimenecho. Adadi nthetsa njala ku Malawi. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Jane Ansah, mayi Malawi, kumanga Malawi watsopano. Adadi nthetsa njala ku Malawi. Amalawi akumva kukoma, Nsanje mpaka Chitipa, misozi yachimwemwe yadzadza m'masaya mwathu. Mulungu Atate wamphamvu zonse okhala kumwamba, munampatsa mwana Sara ali ndi zaka 90. Munali ndi cholinga. Lero Profesa Arthur Peter Mutharika apulumutsa Malawi ali ndi zaka 80 chakuti. Muli nawo cholinga. Adadi nthetsa njala ku Malawi.